האבן נישט קיין השגות נישט אין זיין פראווען, און מיר האבן נישט קיין השגות אין זיין קדושה, וויאזוי דער מענטש איז דא אין דא דא באתרא קדישא דא אין דעם געגנט אויסגעגאנגען א איד, דער איד איז אויסגעגאנגען פון קדושה פון יראת שמים, דער מענטש איז געווען דא משמרות וואס האבן זיך געדרייט נאך ביי אים, און זענען געשטאנען ביי דעם די לעצטע טעג, ער איז געשטאנען ער האט געהאט א בעט, אין יענע בעט, א בעט, וויאזוי די בעט האט אויסגעקוקט, קוקט אריין וואס ר' אלי' ראטה דערציילט נישט חסיד אויער און צדיק יסוד עולם וועט איר זען ווי די בעט האט אויסגעקוקט, אבער על כל פנים, ס'איז געווען דארטן שטאנגען, ער האט זיך געהאלטן די הענט ביי די שטאנגען, האט זיך געווארפן פון יסורים נוראים, די פנים איז געווען רויט, זיך געווארפן, אריינקומען דארט, וואס איז געווען, די גוף איז געווען פיל מיט וואסער, נוזלים. דאקטער קוק איז אריינגעקומען און האט אים געזאגט, רבי, מיט א קלייניקייט בין איך אייך משחרר אלץ, דארפט אריינלייגן א catheter. האט אים געפרעגט ווי, האט ער געזאגט, נישט צו דער קערפער, נישט צו דער קערפער, האט אים די דאקטער קוק געזאגט, ער איז א דאקטער פון גדולי הדור, האט טאקע אויסגעהיילט גדולי הדור, האט ער, נישט צו דער קערפער! האט נישט געלאזט, נישט, און האט ער אים געזאגט מיט הענטשקעס, בשום פנים נישט צו דעם קערפער, ער איז אזוי אויסגעגאנגען פון יסורים, ער איז אויסגעגאנגען פון יראת שמים, האט אים געקענט ראטעווען, ער איז אויסגעגאנגען פון יראת שמים, דער בית ישראל איז געווען טיף אין בילד, האט דער בית ישראל דעמאלטס געזאגט אזוי, גלייך נאך יציאת נשמה האט ער געזאגט אזוי, געזאגט אז קיין שאלה אין הלכה איז נישט געווען, עס איז געווען פיקוח נפש, פיקוח נפש נישט געווען, אבער ביי ר' שלומקען, די גמרא ישב לו קוץ, מוטב תבקע כריסו ואל יפול לבאר שחת איז געווען כפשוטו. האט דער בית ישראל געזאגט ער איז אוועק פון יראת שמים, ס'א מצוה צו רעדן פון זיין יראת שמים, ס'א סגולה, זיין ציון איז א סגולה אויף יראת שמים, אזוי האט ער געזאגט, ס'א מצוה צו רעדן פון זיין יראת שמים, און זיין ציון איז א סגולה אויף יראת שמים, זיי זאגן ביז תש"ח איז דער בית ישראל אליין דארטן געגאנגען יעדן יאר צו, על כל פנים, די יראת שמים רבותי א איד פון דעם דור וואס זיצט אין ירושלים האט דא געקענט, נאך דא איינציגע וואס זיי געדענקען אים, נאך דא היינט איינציגע וואס זיי געדענקען, רבי חיים מאיר פריינד געדענקט אים פון בית דין. נאך איינציגע וואס זענען אבער רבותי פון אונזער דור איז אויסגעגאנגען פון יראת שמים מיט יסורים נוראים אז די עיקר די קדושת החיים רבותי פאר אונז א לימוד אביסל אביסעלע א לימוד.